kabukid, magluto dai mi kuan, banana chips. Oh. Magluto mi, daghan kayo kay daghan kay mga tiyanak dito oh. So nagaling na dai may mga kabukid no. Outdoor cooking ni mga kabukid. So lantawa mong banana chips mga kabukid oh. First kuan pa ni. First nga lunod. First lunod. First lunod. Jen, tayo na ba? Kinana. Naluto na rin mga kabukid no. Kaunon sa nato. Tangan og kuan mga kabukid, wala man mi tissue, ban paper may naa. Aw. Butangan na lang pod og kuan. Ban paper. Og mga kabukid na apo dai dito si Kalaylay mga kabukid no, nagkat-kat na pog butong. Tara. Aha man to, hindi makita. Hindi man makita mga kabukid. Ayun, nakakuha na siya. Oh, tuagid siya sa kuan mga kabukid. Oy, grabe gini mo kat-kat among Kalaylay diri mga kabukid. Hurot bunga sa. Tama na. Wa pa gyud kadaog mga kabukid kito apa. Og mga kabukid ning naog na dai si Kalaylay mga kabukid oh. Nagdaling-dali niya na kay kuan against the monitor. Wala ning baliktad ba yun? Ate mahulog ka. Si mga Kalaylay mga kabukid kaning baliktad pa yun. Ginoo. Mahulog ka kay ka. Og mara sa mga kabukid mo naog na siya mga kabukid no. Daghang salamat. Og mao din na sila mga kabukid no. Nangaon na sila. Kung mga tiyanak. To apa ning kat-kat man na si Kalaylay gud mga kabukid. Oh. Tapay kakanta-kanta dito. Mga kabukid no kay well galuto mig kanang banana chips or crackers bakaha. Angaon po dai mig butong mga kabukid no. Then mao ni among mga view diri mga kabukid oh. Nani oh. Oh mga si Kalaylay mga kabukid oh naninuod na gyud na siya mga kabukid. Napang mga tiyanak diri mga kabukid oh. Opo isa. Among bana ani mga kabukid. Ngaon na pag migbutong mga kabukid na naa pa migiluto mga kabukid oh. Astang busuga. Pas mo na to sa bukid. Oh gyud. Pas mo pa naa pa mi kuno anagon oh. Gusto mo magkuan pa mi? Pas mo pa kami ani? Oh. Bukid mao na dai ni luto na tong fish fish manoon na nahimo na isang Ilawan daw. na grabe kasi rok. Grabe kasi rok mga kabukid. Handaw gyud no. Mao dai ni among banana chips mga kabukid. Oh mao na ni oh. Yummy. Kaon na pod ang mga sirok. Tara. Ngaon na pod.